Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami takzimi para alim, ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, ibu-ibu majelis taklim, seluruh tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah, terkhusus ibu-ibu muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Wajo dan seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada engkaki hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakka. Magi masigi e niaseng onrong mabbarakka? Nasaba untuk mengambil kemuliaan itu ada di dalam masjid. Dan orang-orang yang masuk di dalam masjid itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan narekko tottama masigi e, paddoangeng iya engkai ipangolo lao ri Puang Allah Ta'ala adalah Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Jadi pintu pammase pole ri Puang Allah Ta'ala yillau. Nasaba magai, memang masigi e itu adalah tempat yang istimewa. Nasaba onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro onrong ku ilaleng masigi e, dena pada-pada maneng. Iyako meloki mala keistimewaan, yang paling bagus adalah tujuh orang yang ada di belakang imam. Pitu tau okkoi monrinna imangnge, iyatu makanja ladde. Tapi deto nawedding sembarang lokkoro. Iya. Kemudian yang kedua adalah ashabul yamin, golongan kanan. Iyaro okkoe sebelah kananna imangnge. Iya, jadi iyako meloki mala sap bagi laki-laki, alai monrioloe, tapi pitu tau imonrinna imangnge. Ko de tullei, ambil sebelah kanan imam di sap pertama. Jadi de tu napada-pada yang sebelah kiri siba kanan. Istimewa itu. Tapi deto na cocok iyaro yala dasar, makkeda mesti kanan manengngi, nasaba lobbangngi matu kiri. Atau imangngi ibawa lokkoro sunnah, supaya monri kanan manengngi, tidak. Tapi untuk makkunraie kan manessa imonri sapna. Yang paling bagus adalah sap yang paling belakang, nanti menyambung ke depan. Iyako aroane massambung lo monriwi. Tapi iyaro masigi e, Pak, Bu sekalian, napaturungi barakka e Puang Allah Ta'ala ri lalenna, nasaba memang masjid itu adalah tempat khusus. Makkedai to panrita passajarae, makkeda de natetto ri siddi onrong masigi narekko de napura tetti uwai diona Nabitta koto. Makanya itulah sehingga tersambung langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya adab masuk ke dalam masjid itu penting. Tajagaiwi. Kemudian, iya ko to melo mabbicara keistimewaan selain masjid, sebenarnya engka to onrong makanja. Apa iya to ku ilalenna lino, engka memang to onrong napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Jadi, pada idi ko meki millau doang. Nomoro sidi engka wettu. Nomoro dua engka onrong. Nomoro tellu ada keadaan. Jadi, iya ko meki millau doang, makkada kega wettu makanja. Yang pertama dalam malam 1 Rajab. Nasaba tabbukka pintunna langi. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Pattengngana uleng Sa'bang. Yang ketiga, wenni alleppereng Idul Fitri, wenni alleppereng Idul Adha, dan setiap malam Jumat. Engka lalo tau panrita, termasuk alena gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, makkeda narekko engka tau de natinro okkoro limae wenni, hanya mengharap ridha Allah, beribadah sampai subuh. Mappammulai labunna matanna essoe nakkasiwiang, lettu mompona pajara subuhe. Hanya mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi tapigau. Mangaji, tapakkoro, massikkiri, passempajang sunnah mutlak. Idi mani bawang. Pada lima malam itu, malam Jumat, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Makkeda alena gurutta Kiai Haji Mas Zain Abdul Ghani, itu jasadnya akan dijemput langsung di alam kubur. Iyanatu nengka tau biasa ko matei, pas napalenna tauwe okko lahat e, itu jasadnya hilang. Jadi de nakanra itana wujuna tau engkae piara iyaro liwae wenni untuk beribadah. Iya, kan labani cidi malam 1 Rajab. Maddoja moki kapa wettunna malam 1 Rajab, dia pak tahun baru toi. Ayo. Nanti ada malam nisfu Sya'ban. Magi malam 1 Rajab na istimewa, Pak Bu. Di situ dititipkan nurnya Rasulullah ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Magi nisfu Sya'ban na istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir sampai 1 tahun berikutnya. Malam Idul Fitri, hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Maddoja matote koro biasa, tapi mannasu burasa. Iya. Itu istimewa itu, Pak. Jadi tidaklah orang yang berdoa pada lima malam itu kecuali Allah mengijabah doanya. Kita pakai gunai. Jadi kalabani siddi. Sebenarnya iya okko uleng Rajjae, kayaro yillau, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa balligh Ramadan." Jadi iya ko Allahumma barik, e Puang, tatambaiyangnga barakka okko ilalenna uleng Rajja. Makanya, iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako makkeda syahrul Rajab, syahrullah. Syahrul Sya'ban, syahri kata Nabi, syahru Ramadan, syahru ummati. Jadi, iyako uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako ulenna Puang Allah Ta'ala, pegaiwi istighfarta. Iyako uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uleng Ramalang, uletta idi umma'na Nabitta. Makanya perbanyak salat, baca Al-Quran dan puasa. Jadi iyana tellue ulengnge, kalau ingin mengejar Lailatul Qadar, mappammulai okkoe. Jadi ko meloki mengejar Lailatul Qadar, mulai di bulan Rajab. Jaji talati memang ni aleta kohe. Pegaiwi istighfarta. Jadi makanya di amalan di bulan Rajab itu istighfar. Sekaligus juga puasa. Tapuasangi, pegaiwi istighfarta. Jadi, iya ko istighfar itu kan maddupa-dupamo. Astagfirullahaladzim. Kebaca astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jadi mega mo rupanna. Ya, penting istighfar ki minimal. 1000 siesso. Minimal. De' to na mega to. Iya ko 1000 siesso kan ta 100, ta 200, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ayo, aja na niala malampe ko de' nurulle. Kaya ko sukkui, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sukkui iyaro. Iya ko de' tulle akkeda bani astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Iya ko malampe mopi akkeda bani astagfirullahalazim. Iya ko melo mopi maponco akkeda bani astagfirullah. Iya ko melo mopi maponco de' nagaga. Pak, iya ko melo mopi maponcoki rumah kedamani itu astaga, astaga, astaga. De'na. Jadi astagfirullah. Iya. Iyana ripegai ko uleng rajai. Malliwengi matu rajja, tami Sya'ban, salawa na mega. Sebab ulenna Nabitta. Jadi iyatu sitongenna, iyana ulengngewe, appuasangi, kemudian yang kedua, perbanyak sholat sunat. Pegati massempajang sunat. Tapasukku-sukkui, sempajang sunat duha, namo aruwami rakanna. Pa engka tu tau panrita makkeda 12, iya ko masauro tu ahli fikih makkedami arua. Iya ko biasa makkedai ta duami ya ustaz, ya de' namarigaga. Tapi itu makanja duha e lai pisai. Pas tama duha, kerjakan dua. Nappa tala panguppu ayat kursi ke-10, qul huwallahu ke-10. Rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, dua rakaat, panguppuna ayat kursi, rakaat pertama 10 kali sesudah Fatihah, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Aga naseng Nabitta, iya tu tauwe pura ijamingngi pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nappa dua mi. Jadi tajamai dua rakaat pas masuk. Kalau sekarang kan sekitar 6.30 sudah masuk itu. Karena jam sholat sunnah syuruk itu jam 5.57 kayaknya. Jam 6 lah. Ya, Bu, ya? Jam 6. Berarti 6.30 itu sudah masuk waktu duha awal. Nah, assempajang ko sitengana pitu, langsung takerjakan, tajamai sempajang sunnah duha dua rakaat. Aja tapaganna ya, Pak, dua nah. Pura matu tapigau dua, pappisauni, aja jo tatambai. Nanti jam-jam 7 atau jam 8 baru kita tambah kalau mau kita tambah. Jadi aja ni pasisambung iyaro. Dipisahkan. Makanja ladde ko tullei, ya ko tullei. Tajamai dua jam 6.30 kerjakan dua rakaat, tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna. Mancaji sempajang sunna awwabinni. Nasaba iyatu sempajang sunna awwabinni ko haddese'e dua. Yang pertama antara maghrib dengan isya, yang kedua adalah di ujung duha. Nah. Jadi, iyako mancaji awwabingngi, padai ko to massempajang sunna 12 taung ettana ko ijamai ciceng. Makkiro ko mancaji awwabingngi, tapi wettunna di akhir cappa'na duha yonroi jamai. Sekitar jam-jam 10. Tajamani. Panguppuna sembarang. Idi mani bawang. Tapi tatari panguppu. Aja takkeda aja bawanna. Tatari panguppu. Rogiki. Apa tassiddi hurupu okki lalenna korangnge, ku ibaca laleng sempajang, 150 appalanna. Siddi hurupu. Makanya ko meloki massempajang mega appalatta, tapalampeni bacana. Iya ko meloki makanja akhlakta, tapakanjaki kehusuatta. Ya. Jadi sisala, de wakkeda pakanjaki bacana, de. Iya ko makanjai kehusuangnge, berubah akhlake. Iya ko malampe i bacana, maega appalanna, nasaba tassiddi hurupu 150 appalanna. Jadi pede malampe i tabaca, pede maegai appalanna. Pede makanjai paringeratta, pede makanjai akhlakta. Iyanatu nengka tau, mega tau passempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. De' to gaga ko Wajo, de' gaga. Passempajang, paccai-caireng. Passempajang, makalasi-lasi. Iya. Tennia sempajanna salah, paringngeranna kurang. Makanya ko massempajangi, iya ko makanjai kehusuatta, naruba tu akhlak. Jadi, iya ko engka passempajang, de' name makanja ampena, berarti de' nahusu ko massempajang. Namo makanja bacana, namo makanja lagona. Jaji, tennia bacana nonroi, paringngerangnge untuk merubah akhlak. Tapi iya ko meloki mega palatta, palamperi bacana. Tabaca 80-na aya' nappaki roko. Bah, na de' to anu marejji, Bu. Inna a'taina gare tabaca ka 50. Tanna 100 ni 50 aya'. Betul? Na ka 20 mi atu lima inna a'taina tabaca genna ni. Engka memang to tu sura wedding ipake mabbura ati. Iya. Maega-ega tu, iya tu ampai aya'-aya'na Korang, engka tu aya'-aya' khusus. Ayat Kursi, surah Al-Ikhlas, Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu ayat khusus itu. Engka to tu surah-surah khusus. Iya ko masussa-sussai pappeneddingnge, de' to gaga masalata, de' to gaga inratta mewaja, de' to gaga tau pasinga, tapi de' mettenna pappeneddingnge. Samanna cede-cede to mesi makere-kereng. Baca surah Al-Kautsar. Iya. Baca surah Al-Kautsar. Ya ko engka gaga yurusu na cia selesai. Jama-jamangnge cia makketta, perbanyak membaca surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Tapi kayak, bahkan saya dapat amalan dari salah satu ulama mengatakan, namo de' namega ladde paddoangenna ipigau, yang penting mulle baca surah Al-Insyirah ka 100 lalenna siesso siwennie, ajana namega paddoangemmu, anak-anakmu akan dijaga tempatnya. Iya. Al-Insyirah ka 100 siesso siwenni. De' tona marejjing, no? Mabbaluki ko pasae, iya naro tabaca-baca, tudang-tudangi, masikiri-sikiriki, baca itu. Terutama perempuan, karena tiga wanita itu hebat. Yang pertama istri, karena doanya lebih cepat diijabah dibanding suami. Yang kedua ibu, karena pintu langit semua terbuka ketika dia memohon. Yang ketiga anak perempuan, karena dia ibu bapaknya bisa tidak disentuh api neraka. Tellu tu makkunrai hebat itu. Iya. Jadi aja tacapai makkunrai, Pak. Aja tapoji macairi. Iya. Itarima tu paddoangenna. Utamanya istri itu. Doanya sangat mustajabah. Iya. Jadi itu tiga kali lebih cepat. Engka tau panrita makkeda, akkatellui lebih masija itarima paddoangenna tu makkunraie dibanding laki-laki. Iya. Apa depa nillau doang makkunraie, natajeng memanni malaeka. Nah, makanya pegai paddoangetta, Bu, aja namega dareketa. Jaji paddoangengnge pegai tennia darekewe. Apa iya tu ko kui Facebook e ipenre, dareke mi asenna iya tu. Iya ko tauwe ipodang, dareke mi asenna iya tu. Jangan mengadu ke manusia, tapi mengadulah ke Allah. Jalannya melalui sholat. Iya, kibuaki onrong massempajang okko bolata, nato sipaddua-dua siba Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu kita penting memohon kepada Allah. Bahasanya sepertiga malam menjelang subuh. Kanja maneng itu waktu itu. Waktu pura massempajang loro tauwe. Sesudah sholat asar kan de' nama itu massempajang. Imonrinna mi loro. Iya kokkoki masigi massempajang parellu, iyaro sempajang sunna'e bawani rewe lao bolata. Okko bolata ijama, perlihatkan anak-anak kita. Iya, dua agaga ko bolae taparewe sumanga'na. Nomoro siddi, makan bersama dengan keluarga supaya mabelai lasa. Nabitta makkeda, orang yang makan berjamaah itu penyakitnya dijauhkan. De' to ero nakkeda siddi piri yakkamanengi, de'. Ipasipulungi wija-wijae, nappa to manre sibawa. Iya. Marajjini makkokkoe iyaro to. Riolomi makkuaro. Iye, napatudang maneng anakna, aganna ko mai, kemudian makan bersama. Iya makkokkoe ade, manre ko yolona televisi cidi, manre ko kadera cidi, ke ku laleng dapureng cidi, laleng ko kamara cidi. Iya. Makanya penyakit itu muncul di mana-mana. Iya. Jadi, ko meloki mabela lasae naseng Nabitta, makanlah bersama. Iya. Jadi, itu barakka'na sitongenna, sunnah Nabi itu. Iya. Kemudian, makkadaka onna engka wettu-wettu, engka to onrong. Iya ko wettu iyaronna lima malam. Ada juga mengatakan malam Lailatul Qadar. Tapi dalam 24 jam, tapake gunani, iya ko subui, onroi massikir. Menjelang subuh, onroi istighfar. Makanja ladda to ti onroi massempajang sunna toba. Iya ko melo ittama subuh, sempajang sunna toba ki. Wabil ashari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala suroki. Kega wettu iyaro sekitar 10 menne melona tama subuh. Makanja ladda tu yonroi istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala mellaui. Iya ko ramalangi, ko ni ro manre, 10 menne melona tama subuh. Itu di waktu sahara. Iya ko manre ki okoro makkeda te makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Iya, tapi mega to tu tau tette 2 nanre. De nanre subuh tu manre tengnga benni wi. Iya ko meki malai barakka'na sahur e, berkahnya itu sekitar 10 atau 15 menit sebelum subuh kita makan sahur. Makanya Nabi meminta kita mengakhirkan sahur. Tette siaga di tanre subuh? Jam 4. Tette siaga tama subuh? Setengah 5. Masih jam opi ya tubuh. Tapakkuye, tette 4 anreni, tapi jangan niatkan sahur, anre bawanni. Tellupenne tanre, dena marigaga. Anre mokki, jangan niatkan sahur, makan saja. Messopi matu, tatajenni ro wettue, sekitar 5 menne melona imsak. Alani air putih, tappa malaki karoma. Kemudian itulah yang kita niatkan sahur. Sikanja-kanja'na, iya ko tullei, alliki karoma, taremmei tiga biji kurma dalam satu gelas air. Iya ko puraki berbuka puasa, alani karoma tellu, taremmei ko wae sikaca, nappa tatutu. Matu ko motoki manre subuh, iyanaro tanre subuh. Ambil kurmanya yang tiga biji kita makan, kemudian airnya kita minum. Iyanaro riaseng air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Tu air rendaman kurma itu. Wae addemme karoma. Tapi telluna, apa iya ko lima de tu leppurai. Namu iya tu tellu silada toki pacappui. Orang sangat kuat makan kurma itu kalau dia bisa makan tiga kurma rendaman. Iya ko tulle manre lima karoma tidak direndam, hanya tiga kita mampu kalau direndam. Itu beda memang. Iya. Pabbura ladda, apalagi yang orang-orang tua. Iya. Iya, tabiasakan itu. Sitongenna tu karoma engka gunana, tapi yanre ganjil pi. Ganjil, 1, 3, 5, 7, 11, 9, 11. Iya, yang penting ganjil. Cuma iya ko kurma ajwa, engka haddesanna Bukhari Muslim. Siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji di pagi hari, maka dia tidak akan terkena santet dan juga tidak akan kena gangguan jin. Itu hadis Bukhari Muslim. Tapi kurma ajwa, tania kurma biasa. Iya. Jadi iya ko engka tau maderri nakenna, tapi silada toki kapang manre ko pitu idi. Karena di hadis itu disebut tujuh biji. Pitu. Makanya engka tau nakkalangi. Saya pernah dapat di Pekalongan, pernah dapat di Kalimantan, pernah dapat. Diakali. Aga? Kopi. Kopi biji digoreng, diisi kurma tujuh biji. Jadi malai karoma kurma ajwa, kurma Nabi, pitu. Nappa napasigore iyaro kopie. Jadi, iyako minungi kopi, dia sudah makan kurma tujuh biji. Kan begitu. Iyanatu nakkeda, "Kalau kau meminum kopiku, maka kau tidak akan kena ilmu hitam, santet. Dan sekaligus tidak akan kena gangguan jin. Karena di dalam kopi itu ada kurma ajwa tujuh biji." Napasigoreng. Itu para habaib biasa begitu. Tapi di kopitta de' nakkoro di. Apa ko mi warkop iya suroangang. Iya. Kemudian, salat, mega tau, Pak, Bu, makkoe. Iyaro sempajangnge nasaba kadde ga caurepa ijama. Dari semua ibadah mungkin itu yang paling sering kita kerjakan. Dan yang paling susah untuk sempurna. Nasaba tellu aga-aga memang pakanjaki. Nomoro sidi baca. Nomoro dua paringerrang. Nomoro tellu garakan. Apa namotu garakanna sempajangnge ko salai, masalah to. Pak, makkedai Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi. Kega? Tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkedai sahabat, "Kega na yaseng ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iya nengka tau medde imangnge roko, medde imangnge suju, iyanatu panga kaminang." Aga senna? Makkeda Nabitta, "Iya ko engka tau roko suju, de nallempu lekkana. De nallempu, malokko makkoe." Biasa ki runtu tau roko malokko lekkana. Bukku. Bukku lekkana. Tania tau bukku. Bukku lekkana, bungku. De namallempu. Aga nasa Nabitta, iyanatu panga kaminang makalasi nasaba minnauwi ri laleng sempajang. Jadi, yangga iyatu tau de nallempu lekkana ko rokoi, tau minnau. Pellolang. Tapi iyako yedde imangnge roko, yedde imangnge suju, okko tosiki naraka ipatokkong. Jadi engka tu pabbere jama tama ranaka. Kega, iya tau meddengngi imangnge roko, medde imangnge suju. Na iyako kui kitta pikkie, iyako suju imangnge, lettupi imangnge ulunna okko onro sujue, nappaki idi maccio suju. Kapang massamangngi no, ila yolongngi asenna. De to gaga ko maderri massamangngi mange kedo. Engka. Iyako mabbere sellengngi imangnge, iyako mabbere sellengngi lao atau, aja jo tabbere sellengngi di. Mabbere selleppi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Nasaba kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, maka mendahului imam namanya. Engka apa tu tau maka ceppa. Nappai makkeda imangnge, "Assalamualaikum." Depa nabbere selleng lao kiri imangnge, nasalai di onroanna. Masih jaladda, mestinya, Pak, Bu, upasangi. Engka tu keistimewaanna ko to pura massempajang na de niruba posisi tudangnge. Ba'dal maktubah itu posisi tahiyat. Jadi ko puraki mabbere selleng aja tassulekka. Jangan merubah posisi duduk. Magai salama tudangngi masih posisi tahiyat walaupun sudah salam, itu masih dihukumi pahalanya sama dengan orang sholat. Nappa iya tu malaika pammasewe de na bergeser. Nah, iyanatu ampai malomo itarima paddoangeng yoko tu. Aja tarubai posisi tudatta. Pa engka toje tu tau tappa sappa aliri. Ya. Utamana ibu-ibu iyaro macoa-coa. Iya. Itu kuncinya sih sebenarnya. Jadi setelah salam, itu ampai engkai baca astagfirullahaladzim. Engka bacai lettu, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka baca astagfirullahaladzim tiga kali, nasaba kesalahatta ri wettutta massempajang. Ka tassalaki okko paringerrangnge, de nasukku, tassala tokki okko bacaangnge, tassalaka tokki okko gerakangnge. Makanya kita istighfar tiga kali. Pa de tu gaga tau sukku napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette, tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupa mo. Meloki ga menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, atau kita cukup merasakan bahwa Allah melihat kita sholat. Kega maderri tapake. Jadi, iyako iyaro menre'e, iyanatu nengka istilah as-shalatu mi'rajul mu'minin. Iyako iya itae, kega ipake? Wallahu aqrabu min hablil warid, atau wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkako sibawa Puang Allah Ta'ala dimanapun engkau berada. Jaji engka tu tau katabbere, menre la yase. Lettu ko coppo'na langi, Allahu Akbar. Nah, itu. Itulah orang yang naik. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu yang dipakai. Tapi kada ya de ulle, Pak Ustaz, disebutkan lanjutannya. Fa illam takun tarahu, jika tidak bisa, fa innahu yaraka. Yakinkan saja dirimu, yaraka, bahwa Allah melihat aku. Iyanaro tau de nenre, yako katabbere, Allahu Akbar. Biasa-biasa, karena melihat dirinya dilihat. Jadi merasakan pada ko engka CCTV, makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. Dena menre yase. Iyakiya tu menre e maka kedo. Allah. Iyanang kanana marukka liwa caina. Pak nasengi terganggu. Tapi kalau merasakan Allah melihat kita, karena dimanapun kita berada, dia ada di situ. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyaku iyaro ipake tenang. Idi mani kega meta pake. Iyako menre e tapake silahkan, iyako yawa e tapake silahkan. Iya. Tapi de nulle sukku e tu. De nulle sempurna tongengnge. Nasaba iya tu sempajangnge maddupa-dupa to. Kadang khusyukki, kadang tidak. Kadang keadaan yang membuat kita khusyuk. Iyako maccanringi lakkainna, boh, tappa khusyuk sempajanna. Iya. Iya nacanri lakkainna tappa makanja, Allahu Akbar. Wah, wah. Engka sussana. Iya. Kadangkala ketika ada masalah, kita lebih dekat dengan Allah. Iyanaro maknana haddese'na Nabitta makkeda, "Ullirengnga atakku lokko ridi Puang dalam keadaan senang. Iyako de nalao, panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Ollireng manyamengnga ummakku lokko ridi Puang. Iyako de nalao ko manyamengngi, olli masussai. Yang penting de namabela pole okko idi." Nah. Makanya ko engka pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, aja tabetta. Wettunna madisi, de namelo masigi e. Nakenna mani remati, nappa nasaweki, de magala-gala moka, kasi lao moka masigi e, kenro ko pole. Na wettummu malolo maka kuttu. Iya, jadi manfaatkan. Iya, tapake guna wettu ri madisitta untuk beribadah. Iya. Kemudian, onna makkedaka sempajangnge. Iyatu sempajangnge tania ibadah baru, Pak, Bu, tania. Nabi Adam, engka tau panrita makkeda Nabi Adam tu massempajang memenni. Ita gare, Nabi Zakaria massempajang, Nabi Yahya massempajang, Nabi Isa massempajang, Maryam massempajang. Jadi sininna Nabi itu massempajang maneng. Cuma iyamiro sempajanna Nabie, menurut riwayat yang saya pernah dapati, de napada-pada sempajanna Nabitta. Jaji aja takkada engka katabbere'na, de. Ada yang mengatakan sholatnya para nabi itu adalah tafakkurnya. Makkeda Nabi Isa makkelommi memuji Allah dengan pujian. Iyanatu ampai Nasaranie ko massempajangi, maggarejai, makkelommi. Untuk Nabitta nala manengngi. Nalai dengan lafaz, nalatui dengan gerakan, nalatui dengan ingatan. Jadi, iyatu sempajangnge tellu memang tui passiddi. Naleppakengngi lilla nasaba lapalang, nasaba iya nengka tau massempajang de gaga leppa lillana, de nessa sempajanna. Sepakat tau panrita. Iya nengka tau makkeda, "Allahu Akbar." De nakedo iya timuewe. Laleng atini. Makkeda tau panrita, de nessa tau panrita pappikie, de nessa sempajanna. Nasaba sara essana sempajanna salah satu adalah lafsiah. Pakedo timue, tapi aja tosi ni ladde. Aja. Ya, aja ni ganggu tauwe. Massau-sauni. Bismillah. Alhamdulillah. Pada itu iti e. Aja tu. Iya. Aja. Jadi jangan mengganggu orang yang sementara sholat. Jadi iyanaro ko massempajangi, massau-sau, usahakanni nengka massadda. Nasaba iyanaro massaddaero nassabari mancaji siddi syarat dalam sholat. Iya, mesti lafsiah. Cuma engka tau panrita makkeda de tona iya manenna. Kega pale? Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, ayat pammulang itu, at-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Gangkami iyaro, itu yang harus dilafazkan. Iya. Jadi iyaro mesti napakedo timui, selain itu namo de. Nangka yaseng rukun lafsiah. Jadi rukunna mesti palla-palla. Iya. Apa iya tu sempajangnge onronna memang tila ga dosa. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko tami wettu sempajangnge nalai Puang Allah Taala dosana atanna. Dosata ro nataroi okko yase'na salangkae sibawa okko yase'na ulue. Makkeda Nabitta, iya ko rokoi sibawa ko sujui okko ilaleng sempajanna, taddenna iyaro dosana pada taddenna na daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyanatu ampai ko tami wettu sempajangnge maderri matana pappeneddingnge. Biasa tarasaka to, pada we maye sedding, samanna matana. Tapi iyana to pura massempajang, tappa maringeng sedding. Degaga aga-aga lega, tapi pappeneddingnge maringeng. Sebenarnya ada yang lepas, itu dosa. De minitai mata. Magi na matana, nasaba napatana memang tu Puang Allah Taala ko salengkai sibawa ului. Tapi magi na maringeng, nasaba taddenna memang tu ri wettu rokokta sibawa sujudta. Makanya tu ko sempajangnge dua gerakan pakai subhana. Iya ko to roko, subhana rabbiyal azim. Iya ko to sujud, subhana rabbiyal a'la. Nah, iya tu onrong mallegga dosa. Jaji aja na to tappetta-petta ko massempajang, ha? Makanja ko taddenna pi dosae nappa tottokko. Nikmati ruku di hadapan Allah. Aja nakkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Depa na taddenna dosae, na tottokko. Ya, pettetteiwi. Pettetteiwi sujudta, sujud 5 menne, nappa tokkong. Iya. Baca subhana rabbiyal a'la. Iyaro ipangoloni dosa-dosa ingerang. Berdua-duaan dengan Allah. Iyatu ampe sempajang sunnae, aja na to mabbere jama. Sempajang sunna rawatib itu. Sipadduani siba Puang Allah Taala, idi mani siurusu. Iya ko mega dosata tete sujud. Iya ko makurang-kurang moi aja na. Itu. Jadi atau mareppaki, iya ko manyamang-nyamang sedding, masih lama-lama. Jadi itu kuncinya sholat itu. Menikmati berdua-duaan dengan Allah. Nasaba iya tu bacae, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu bere sellenna memang to Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai tau panrita pahakikie, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," appalanna iya tu ko ibacai, pada ko tollo melaksanakan ibadah haji satu kali. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gangka iyaro. Padai appalanna narekko to siruntu Nabitta secara langsung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyanatu ampai aja ni pasiterru-terru iyaro. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Nappa, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppasiki. Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Leppang. Aja ni pasti sambu-sambu, "Attahiyatu barakatuh, assalamu alaikum." Aja. Kasih sakta. Makkeda to panrita pahakiki, karena itu dialog, Pak. Attahiyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, bere sellenna Nabi tellu ko Puang Allah Ta'ala. Nabali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh." Nabaliwi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi engka kalamullah, ada kalamur rasul. Jadi aja ni pasti sambung-sambung. Diresapi itu. Padai ko siolongngi Puang Allah Ta'ala, "Attahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Serahkan dulu kepada Allah. Nappaki bere sellengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Iyanatu nakkeda pahadere'i Nabitta. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Nappa yakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iya ko meki nikmati tongeng iya tu, Pak, nasalaiki Pu Imang. Nasalaiki. Apalagi ko imam maceppa, makkeda, "Attahiyatu barakatuh." Nappaki makkeda, "Asyhadu alla," makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makanya, engka sempajang sunnah, de natoroki imangnge. Idi sippaddua Puang Allah Ta'ala. Berdua-duaan dengan Allah. Istilahnya aga? Berbisik-bisik, berdialog. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala isompai, napancajiki untuk isompa, bukan untuk, tennia, de nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala sempajatta. Makkeda kammaki Puang Allah Ta'ala nabutuhkan sempajakku, de. De nabutuhkangi, nasaba namo de tassempajang, de to gaga aturanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak ada pengaruhnya. Idi nilai calla. Makanya kita itu diciptakan untuk menyembah, massompa memang tomi. Nah, jalur penyembahan banyak, bisa dengan puasa, bisa dengan sedekah, bisa dengan salat, bisa dengan bacaan Al-Quran, bisa dengan zikir, bisa dengan tafakkur, mega rupanna. Misa mappedeceng lao padatta rupa tau, maddupa-rupa. Jadi aja takkada yaseng masuk massempajang bawang. Tidak, cuma jalan yang paling cepat sempajang. Apa kada napake perantara to? Iya ko passidakka pake perantara. Iya ko puasa pake perantara. Iya ko haji pake perantara. Tapi iya ko sempajang de, nasaba idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Tillauni aga tacinnai, tapi aja tabbicara ogi. Yako meki mabbicara ogi, atto ati na tapake. Engka motu onrong, kega? Ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tillauni okkoro. Waladdallin, illauni okkoro. Nappaki mangami, yako to suju, kan dia suju paccappura bawang. Setiap di sujud, minta di situ. Saya dapat ijazah kemarin dari salah satu zuriat Kiai Haji Muhammad Sain itu, tidak apa-apa saya sampaikan ini, Pak Bu. Itu duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Iyako makkadaki warzuqni, itu rezeki umum. Itu umum. Saya dinasehati dengan diwasiatkan. Makkeda, iyako engka aga-aga khusus melo millau, pakai qalqalah di situ. Akkadaki warzuqni, baru minta dalam hati. Tidak apa-apa saya sampaikan. Jadi, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Yako makkedami warzuqni, itu rezeki umum. Rezeki apa saja. Tapi yako engka aga-aga terkhususkan memang, dan kita sangat mendesak mau dapatkan itu, pakai warzuqni, kemudian minta. Baru dilanjutkan. Saya tanya kedua ulama, dan itu dia katakan itu memang dipakai. Awalnya saya ndak berani, tapi setelah bertanya-bertanya ke ulama tarekat, ternyata memang dipakai. Dan itu tidak salah. Jadi, tapi khusus mi, ya ko umum, rezeki umum cukup pakai warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Sebenarnya itu bisa diulang, Bu. Bisa diulang itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, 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 warzuqni. Bisa diulang itu. Doa itu bisa diulang. Pada itu subhana rabbiyal a'la bisa diulang sampai tujuh kali, sampai 11 kali, sampai 21 kali. Bisa diulang. Aja ni roba makkeda daripada ketellu ba subhanallah, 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 Allahu Akbar. Itu tidak menikmati sholat. Nasaba iya je tu ko to massempajang to sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai de gaga, gaga wedding ijama lainna. Iya tu ko mappuasa ite nanonton televisi, de tu nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tana batal. Iya. Iya ko haji melaksanakan ibadah haji na talipon tau de nabatal hajinna, tapi ko massempajang kita talipon tetap batal sempajatta. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Bahkan saking ketatnya Imam Syafi'i itu tidak boleh lebih dari tiga kali gerakan dalam satu rukun. Ini na wedding. Itu ampai ko to mata aja na to makkakkang, makkakkang malao lisu. Iya, mako mata ki satu, dua, tiga, empat, batal itu. Maka ko bicarana, iya ko to makkakkang, iya naro tujunna mata e, pakkoe namo kasiratu ko iya mo biccu e. Ko ciddi mo jaritta kakkangangi makko namo kasiratu, pokok dai galusu memang dikakkangi. Itu terhitung satu kali, iya mi ko makkeda. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kalau Syafi'i, tapi aku tanya manta Syafi'i pakai deh. Pak, iya tu ampai ko massempajang kita ko Makka tita negeri iman na Makka, maka tu kedo. Pura si aje nagetta saruban na napakedo si atau ko kana napaleppi si. Iya ko kui mai imatta na koro yang pareng. Iya, karena mereka itu tidak terpengaruh. Istilahnya makkeda iyaro garakangnge itu untuk memperbaiki pakaiannya dalam sholat. Tidak masalah. Tapi ko Syafi'i de, makanya tu sempajanna tau Indonesia e, makanja. Tacoba ni gare sigaru sibawa India e massempajang. Kamana ni modele'na tu kalalo pura dikatabbere na lo mala wae rinung. Iya. Aduh, berubah. Iya, Indonesia ya, Pak, luar biasa. Karena kita pakai mazhab Syafi'i, hati-hati sekali. Iya. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iyaro ko to melo mabbicara makkeda sempajang onna, Nabi Zakaria sempajang mi nonroi millau anak. Sempajang nonroi millau anak. Bettuanganna kan itu nakkeda, "Rabbi habli minas," aga senna? Rabbana, nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Kan iya tu nijanci nasaba nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi aleng keturunan. Nasaba deka bijanna. Tau macoa manang. Bainena pajani macarepa. Sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi gara-gara massempajang ini nillau iyaleng. Iya. Jadi, iya kongka agagatta, de nagaga engka tangnga manenni tauwe, alani wae jenne tassempajang, okkoni Puang Allah Ta'ala mangillau. Iya. Nasaba iya tu dottoro e kan mabburami, de nappasau. No? Iya kongka lasata talao dottoro e loki mabbura, tapi aja takkeda dottoro e pasaui, de naburaini tu ko dottoro, de napasaui. Iya, makanya tu dottoro e kongka parate nabuka loki okko tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de gaga. Iya. Paham ya? Naburaini, de napasaui. Makanya mega dottoro nakenna kanker. Iya. Mega dottoro nakenna kanker nasaba naburaini de napasaui. Jadi iya mappasaue Puang Allah Ta'ala. Iya rupa tauwe batasanna mabburami namillau doang. Nah. Jadi iya ko malasaki abburaki. Tapi taharapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Iya. Aga makanja yonroi millau sempajang, ya kongka lasatta, ya kui sempajangnge mangillau, apa taniana malaika tiurusu. Murusui, idi nasiba Puang Allah Ta'ala, dena melalui malaika, dena melalui malaika tu ko sempajang, langsung lokko Puangnge. Iyo poko paddoangeng nacata malaikae, iyo poko sempajang langsung hamba dengan Tuhannya. Iya, iya, cuma mega mito de napahang iyaro. Nang purapi mabbere selleng nappa millau doang, terlambakki. Makkedai malaikae, "Terlambat ko, Bos." Mata no nak wettu musipabbicara siba Puang Allah Ta'ala, millau i magi na pura mano mabbere selleng nappa millau. Kan makkiro. Jadi mestinya itu dalam sholat kita berdoa. Makanya ko engka tau makkeda tidak boleh berdoa dalam sholat, salah-salangi itu. Nakkula okkui lalenna sempajangnge monro paddoangengngi. Iya ko purani mabbere selleng nappaki millau doang, malaikae sia tu murusui maka sia tu etta. Apa itaja simpurana nalaporo nappa wedding lettu. Kan makkiro. Ah, makanya minta. Iyanatu ampe maderri poka. Iya ko maccanringi lakkaitta, Bu. Aja tillau doang, assempajang lalu. Apa mesa mallakkai na depa nilaporo. Iya. Iya ko soha ina canri. Pekkoni atau so Salasa. Na Kamisi ini laporo. Na depa tu bajang. Millau dongi nacata ni malaika, yo poko langsung i massempajang, langsung talaporo Puang Allah Ta'ala natanna. Kan makkiro. Ina tu ampai Nabitta, nengka masalahna pasti massempajang. Nappa ni makkeda sahabat, ko meko mite sempajanna Nabitta liwa lunra'na, iya ko matakko ladde. Iya napole mallaleng mabela Nabitta, we nyamappa massempajang. Iya tui metta roko, iya tui metta suju, iya tui malampe bacana. Yo pui di ko to matakko to mappitto mani de. Iya, sisalana ro. Iya. Kemudian yang terakhir, ada salat itu, Pak Bu. Makkedai tau panrita e. Sitongenna itu kan doa iftitah dalam salat itu kan 14, Bu. Atau makkeda 12. Taggangkulleangengngi gare ibu-ibu majelis taklim, bapak-bapak yang hadir kan ko anak-anak pole assadiakan nak guru manemmona. Idi tomatoa-tomatoakku tabukka-bukka i gare kitta, ko deta ko kon HP we. Tasappa iyaro doa-doa iftitah. Doa pembuka. Selain Allahu Akbar kabira, Allahumma ba'id baini, inni wajjahtu, selain itu. Tapala-apala. Nasaba 14 doa iftitah. Sileangeng memang titu pasanganna. Iya ko to massempajang parellu, iya ipakewi. Iya ko to massempajang tahajud, iya ipake. Iya ko to massempajang sunat toba, iya ipakewi. Iya. Makkuye. Deru sadari ya, biasa Pak Bu. Nanti saya ngaji ke ulama itu baru paham. Makkeda, paccaramai lagi, ko maccaramai, kan mukaddimah. Iya ko carama botting aga mukaddimana? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Iya ko mattaksiai, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu iftitahnya. Makko mati itu sempajang. Iya ko sempajang sunna toba memu jama, iya doa iftitahna sicocok. Iya. Aja taccarama botting, nappa ibaca tabaraka. Makkeda bottingngi pada saji ko nillau doangengngi mate ustaz e we. Maccarama bottingngi nakkeda tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, dega masela bottingngi. Makkotu itu sempajangngi. Jadi iya ko sempajang sunna duha, iya pasanganna. Doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Masing-masing ada pasangannya. Mampe makkadaka taggangkuleang gare mapa. Siaga tapala, Bu? Ciddi. Allahu Akbar kabira. Inni wajjahtu. Sitongenna itu, Kak, dua, Bu, itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu. Inni wajjahtu sitongenna siddi to. Cuma iya Allahu Akbar kabira sahabat baca na apa kui Nabitta. Cuma makkedai okko wita riwayat e, makkeda, selama iyaro makkeda Nabitta nakkeddangi malaika e catat iya bacaewe, de nengka nasalai Khalifah Umar. Sehingga setiap sholat pasti dia baca dulu itu Allahu Akbar kabira. Imonri mani nappa nasambung inni wajjahtu. Makanya ko terlambat ki, langsung banna iyaro tabaca ko puraki katabbere. Aja na tabaca inni wajjahtu ko de na tasempa, langsung banna Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tapatterru di Fatihah. Iya. Itu kuncinya. Aja to sitakkada aja bawang na gaga. Itu iftitah, isemeseng iftitah. Pabbukka, iya ko de ni bukka agaga e, de na sitembus. Pangantara. Pisani to? Jadi de tu nasembarang itu Allahu Akbar kabir. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baru inni wajjahtu kan di situ dihadapkan. Iya. Tarasapi gare aja tabaca bawang je, pamega je tau baca ero de napala tapi de napahangi. Tapi ko tau Wajo e napaham maneng mo, insyaallah. Tamanya ibu-ibu majelis taklim. Saya kira iya upangolongeng ibu e, taggurui, Pak. Dari sekian banyak orang yang sholat, ai 80% tau de napahangi bettuangenna nabaca. Iya. De nissengngi aga ma artina Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira, naganrusu bawang billah. No? Iyaro niat e memang perlu makanja. Dua rupa tu. Engka niat ipatama ko katabbere e, engka to manniat ijolo nappa katabbere. Iya ko ki lalenna katabbere ipatama, de nallapaleng niat e. Iya ko isaliwenna katabbere yonroi taroi, wedding ipallapaleng. Jadi, iya ko makkedaki Allah, pada saat koniro manniat, usolli fardhu sholatin. Di situ makanya tidak dilepaskan, itu namanya memasukkan niat dalam takbir. Itu yang paling bagus. Tapi iya ko de tamangatta, aja lalo, malampe ladde matu. Allahu Akbar. Apa, nappa usolli fardhu sholatin. Tapi kalau sudah lancar, masukkan, itu yang paling bagus. Jadi pada saat Allahu Akbar, itu yang paling bagus. Tapi ko de tullei, yolona tonroi. Tabaca jolo usolli, engka to tu makkeda, aja ni dibaca usolli. Cocok ni de dibaca usolli, narekko tapala moi. Iya mi ko de tapalai pake usolli. Engka tu tau makkeda niat itu cukup dalam hati, tidak usah ada lafaz. Untuk yang menghafal. Cocok di laleng ati, Pak, napala jolo. Ya, ko de napala, nappa isuro laleng ati, pekko nawa. Pada makkeda de napala i Fatihah, nappa isuro baca laleng ati, pekko carani baca laleng ati, na de ni apala. Jadi mesti usolli itu dihafal dulu, nappa wedding lancar. Toh? Tapahang ya, Bu, ya? Iya. Iya, ko meki mabbicara ogi magampang, Pak. Wakkate massempajang loro patanraka, maka cuki mangkerna Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko sempajang sunna, pada sempajang sunna awabin e. Wakkate massempajang sunna awabin dua rakaat karena Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko malampe ladde, itu saja kerbani pada-pada miro na yoloi Puang, Allahu Akbar. Maka mana tu kunru ko de mo patissengi. Loh, iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, namo maga reppata aja tasalai sempajang. Nasaba iyami wedding passalama'ki lino akhirat. Aja takkada mala madising maga de sempajang. Yako malasaki tassempajang, liangngi paddoangenna malaika. Yako madisingi tassempajang, liattitu malaika millau doangengngi. Makanya aggangkulleangengngi, aja lalo tasalai sempajang. Aja na gara-gara mabbalu, gara-gara mareppa. Pak mega tu makkunrai na selesaipi jamakku assempajang. Aga diga selesai ko jama-jamakku. Pura mabbissa penne melo mannasu, pura mannasu mesi lo mappalenna nanre, pura mappalenna nanre melo massessa, pura massessa melo madakko sessa, pura madakko sessa mesi. Degaga purana jamanna tu. Iya ko makkeda selesaipi jamakku, degaga. Makanya di bapak-bapak e, tabantui baineta. Iya, tabantui maddakko sessa. Iya, tabantui mannasu. Itu tidak masalah itu. Iya, barakka'na itu kehidupan. Itu saling membantu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada berkahnya. Yang terkhusus, cidiona upasangangi aja lalo tasalai sempajang. Nappa ni tatamba-tambai sempajang tabu, aja natulia miro. Tambai duha, tambai sholat sunnah taubat, sampai sempajang sunnah hajat, sholat sunnah kena upo ceramah makkeda sempajang sunnah tahwini sakratil maut, ya ko wenni Jumai. Napuraki massempajang mangaribi, akkadeni massempajang sunna dua rakang, sempajang sunna namo mangaribie. Tapi ba'diyahnya, ibaca iza zulzila ka 15 setiap satu rakaat, dua rakang. Niatna usolli sholatu sunnah tahwini sakratil maut, supaya imudahkangi ipassarang nyawae sibawa tubuh. Imudahkan tu laleng kuburu, ipaponcoki letengngi siratal mustaqim. Iya, itu keistimewaannya sholat sunat takwini sakratil maut. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.